Kalian masih ingat beberapa waktu lalu saya bilang ini bakal ada kejutan gitu. Tetapi ini bukan kejutan besar. Jadi ada yang meninggal, kalian jangan membuli. Kita jangan membuli orang yang meninggal, saudara. Seorang muslim walaupun dia mukibin, ya kan? Kita senantiasa berduka cita dan juga mendoakan supaya beliau sekurang-kurangnya ditolong sama Al-Imam Faqihil Muqaddam, ditolong sama habaib begitu. Setelah beliau ada di alam barzah begitu. Dan diampunkan dosa-dosanya oleh Umar Muhdor begitu. Ya, kita doakan, kita nggak boleh membuli orang yang meninggal. Apalagi dia saudara sesama muslim walaupun akidahnya akidah dobolowi, saudara. Ya, nggak boleh kita menghina, kemudian mengolok-ngolok orang yang udah mati. Itu tidak diajarkan oleh Wali Songo, dan juga Kiai Imaduddin Utsman Al-Bantani tidak mengajarkan kita hal yang seperti itu. Jadi kalau kita mengikuti guru-guru kita, ulama-ulama di Nusantara, ya kita nggak boleh seperti habaib, seperti ajaran habaib. Caci maki orang mati bilang kualat, orang mati bilang karena tidak menghormati habaib gitu. Jelas-jelas ini si yang tewas ini mengolok-ngolok Kiai Imad, bahkan mengundang Kiai Imad untuk dimasukkan gagang cangkul ke dalam gitulah ya, nggak mungkin saya ulang lagi gitu. Jadi menurut Al-Imam Faqihil Muqaddam tadi siang menelpon saya, si Gus Auzi ini, siapa namanya, Gus Auzi ya, itu sudah ditangani oleh Al-Imam Faqihil Muqaddam, kemudian Munkar Nangkir udah diusir sama Faqih Muqaddam. Dan kuburannya sudah menjadi lahan surga. Beliau syuhada. Demi membela nasab rungkat, beliau rela mati, saudara. Kebetulan saya berteman baik dengan Al-Imam Faqihil Muqaddam. Beliau bilang bahwa kubur beliau sudah aman, steril gitu. Makanya agak sibuk sedikit malam ini. Faqih Muqaddam mondar-mandir dari kuburan beliau mungkin ke tempat saya gitu. Dan beliau sudah ngajarin, "Man rabbuka?" Habib Abu Bakar bin Salim. "Wa ma nabiyuka?" Habib Abu Bakar bin Salim. "Wa ma imamuka?" Wa Habib Abu Bakar bin Salim. Beliau sudah fasih. Jadi apa yang kita petik dari pelajaran ini? Bahwasanya mubahalah tunggal itu tidak ada di dalam syariat Islam. Mubahalah tunggal. Mubahalah itu boleh kita lakukan apabila dalam kondisi kepepet sekali, di mana kita difitnah, di mana orang tidak percaya tentang kejujuran kita, kemudian terjadi kisruh antara dua golongan, dua kelompok gitu. Jadi keduanya itu harus menghadirkan dirinya dan keluarganya. Di situ baru sumpah mubahalah. Jadi jangan serta-merta, kalian gampang sekali bersumpah. Apalagi mubahalah tunggal itu. Karena kalau saya lihat, ini problemnya, yang pertama ajal memang. Yang kedua, kesannya kayak main-main dengan mushaf Al-Quran. Beliau bersumpah, ya kan? Bersumpah laknat secara mandiri, secara pribadi dengan seorang diri. Tidak ada pihak penentangnya gitu. Kemudian menenteng mushaf Al-Quran, menaruh di atas kepala, kemudian bersumpah tentang sesuatu yang sudah nyata, terpublikasi, tentang ketidak tersambungnya nasab balwi kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengikrarkan, bersaksi tentang sesuatu yang beliau tidak fahami. Nah, di situ masalahnya.
beliau sendiri tidak memahami apa yang beliau ikrarkan di dalam sumpah laknat tersebut. Akhirnya ya, sebelum beliau mati itu beliau udah sebutkan, sebelum saya rungkat,